Hello kids, today we will learn table of 11. So let's start. 11 1 ja 11, 11 2 ja 22, 11 3 ja 33, 11 4 ja 44, 11 5 ja 55, 11 6 ja 66, 11 7 ja 77, 11 8 ja 88, 11 9 ja 99, 11 10 ja 110. Let's learn once again. 11 1 ja 11, 11 2 ja 22, 11 3 ja 33, 11 4 ja 44, 11 5 ja 55, 11 6 ja 66, 11 7 ja 77, 11 8 ja 88, 11 9 ja 99, 11 10 ja 110. Bye bye friends, see you in next.